tuto, secondo me. Ovvio. La categoria Lady 1, terza clasificata, Levoni Cinzia. Fammi sedermi, ragazzi. Seconda clasificata. Grazie.